Jay, usok ka dito, di ka makita dyan naman. Magic candle to eh. Yeah. Mag-wish mo na sa Papa Lolo. Wish. Yan ang aming mga hinanda. Yan. Mag-blow. Blow kayo lahat. Bilis. Malo, may ano. Mag-blow. Lahat kayo pili. Wait lang. Wait lang. Wait lang, paikutan ko. Papaikutan lang. Kayong mag-blow para kay Lolo ha. Kailangan magaling kayo mag-blow ha. Palakasan. Paikot. Dito. Yan. Ilagay nyo lahat ng laway nyo dito, ha? Ay, naku, kukutongan po kayo. Yay, dito ka. Guys, mas maraming laway daw. May premyo kay Mami. Kailangan ha. Wag ganun, wag ganun. Maraming laway, mas masarap. Wow, wow, wow! Okay. Isa na lang oh. Mag-blow na yung mga apo ko oh. Bibilang na. Mga gagaling tong mga tong batang to. Yan. Picture, picture. Picture muna, picture muna. Picture. Si Aleb lang wala, si Aleb. Happy birthday to me, Aleb. Daddy, ba Aleb, where are you, Aleb? It's Lolo's birthday, Yan. Aleb. Kami si Bella. Ayan. Picture muna, picture. Yan. Picture dito kayo dito, Nay. Picture ang video to. Ay, okay. Pwede Sa akin muna, sa akin muna. Picture. Stop na yun. Stop na yun. Okay. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Papa Lolo. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Papa Lolo. Oh, blow. Oh, yung galing. Wow! Happy birthday!